Please kneel. Third day of our novena to Our Lady of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hail, Holy Mother. Hail, Holy Mary, Mother of our Lord Jesus Christ, Mother of all nations and all people. You are the special heavenly Mother of the Chinese people. Teach us your way of total obedience to God's will. Help us to live our lives true to our faith. Fill our hearts with burning love for God and each other. Stir up in our youth an unconditional giving of self to the service of God. We call on your powerful intercession for peace, reconciliation, and unity among believers and the conversion of the unbelievers in China and throughout the world. For God's mercy is our only hope. Our Lady of China, Mother of Jesus, hear our petitions and pray for us. Amen. Mention your requests here. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi nga nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibotan. Day kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Day imi nasabotan, asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Uli kaini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha. Pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa liwat. Marhay na aga po sa Indugabos, mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas na sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off
o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kun bako man importante, urog na sa laog ng Santa Misa. Mantineron tatabi, ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na, ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Isabay manyato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat. Dulot ni John Vincent Cicerano, Gemma Nakama and family, John Eka and E.G. Bong and Jing Gapayaw and family. Dulot Maninsarong Anonymous. For passing the RME exam, dulot ni Adrian Mandia. In honor of Our Lady of China, dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family, Cantorelia family, ni Cledesa Borja, ni Minnie Aban, ni Jacqueline Rose Taniada, ni Christian Jenson Taniada, ni Ronnie Taniada, kan Gianan family, kan Quintano family, Leo and Cynthia Ramos. Pasasalamat ni Leo and Cynthia Ramos, asin ni Mr. Teotimo and Lubiano Jr. and family. Mga kahagadan. For good and spiritual, physical health and safety of my family, tulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Kahagadan manin sarong anonymous. Kahagadan man ni Lowell Roy Esquivel. For successful decision, dulot ni Sonia Bonafe. For safe travel, dulot ni Leo and Cynthia Ramos. For interview of Iro Del Monte, dulot ni Mercy Capitulo and family. For the Holy Spirit, dulot ni Rodel Thomas, as in special na kahagadan ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Siring man para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Jean Esperijon and Teresa, dulot nila ni Domikel. Ki Lorenzo and Josefina, dulot nila ni Domikel. Ki Froilan ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Ki Ruben, Juan, Gloria, Pilar, Silvia Antonio, Ruben Gihino, and Andro Juanito, Miriam and Roland Bendon, dulot ken Asopardo and Cantara family. Sean Benzon, dulot ken Deblois family. Ki Florentina and Higidio, dulot ni Joan Abejuro and family. Ki Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jinga Payaw and family. Ki Adrian, dulot kan Loria family. Ki Marcelina, dulot ni Ludina Jeanette. Ki Charlie, dulot ni Ariel Lim. Ki Edgar, dulot kan Lozano family. Amelia, dulot kan Encenarial family. Ki Lourdes and Rodolfo, dulot kan Quintano family. Ki Sosimo, dulot kan Mendina family. Ki Erlinda, dulot ni Elmer Villarasa and family, asin ki Pio and Maria, dulot ni Leo and Cynthia Ramos.
Tagiraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos. Ngunyan iyo an ikaanom na Domingo kan Pasko kan pagkabuhay liwat. Magtirindog po sa pagpuon kan Eukaristiya. Banwan magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang biyayang pangako niya, Sa ngaran kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Ako untan sa tuya mga kasalan, tanganing magikitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahayan buo. Inuomaw mi ka, rinurukyaw mi ika, nasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, kadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, kan Diyos Ama. Amen.
O Diyos na makakamhan, kibuha kaming magselebrar sa mahurop na katigayonan, kaining mga aldawnin kaugmahan na samuyang ginigibo sa kaumawan kan kagurang nana na buhay liwat. Tanganing an samong binabalikan sa pagrumdom sa gibo danay niya mong rimpuson. Huli ki Hesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ang gibo kan mga apostoles, minapahayag kan luway-luway na pagtalubo kan simbahan, puon sa Jerusalem sagod sa Roma. Sa babasahon, mahihinanyog niya to ang pag-ako kan simbahan sa mga hentil na maging Kristiyano. Sinda, nag-ako man kan balaog kan Espiritu, ini nagpapasabot sa to na ang pagkamuot ni Diyos mayo nin pinapalain. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan malaog na si Pedro, sinabat siya ni Cornelio, naglukmo ini sa pamitisan niya asin naglaog. Alagad binangon siya ni Pedro asin sinabihan, magtindog ka, ako tao man. Si Pedro pagbuka kan nguso nagsabi, sa totoo nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos, kundi sa gabos na nasyon, an may pagkatakot sa iya, asin nagigibonin kasuriputan, inaako niya. Nagtatarampa si Pedro kan mga bagay na ini. Nagtugdon ang Espiritu Santo sa gabos na nagdadangog sa tataramon. Haros nawara sa sadiri ang mga may pagtubod na sirkonsiso na nakiiba kay Pedro. Huli ta sagkod sa mga hintel, ang balaog kan Espiritu Santo, ibinubo. Tanadadangog ninda sindang nagtataram sa manlain-lain na tataramon, asin nagpapamuraway sa Diyos. Dangan nagpahayag si Pedro, may makakaulang kan tubig na dai mabunyagan, ining mga nag-ako kan Espiritu Santo. Siring sa to, nagbuot siya na bunyagan sinda sa ngaran ni Jesucristo. Dangan hinagad ninda sa iya na makidagos sa inda, nagkapirang aldaw. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit, huli ta nagibo siya nin mga ngalasan. Nandigtas para sa iya ang tuo niya, asin ang banal niyang takyag. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Ipinamidbid kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Sa mga mata nin mga nasyon, ihinayag ang sa iyang kasuriputan. Ginirumdum niya ang sa iyang pagkahirak, asin ang sa iyang katutuuhan sa harong ni Israel. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Nahiling kan gabos na puro kan daga ang pagligtas kan sa tong Diyos. Magpataratara sa kagurangnan, bilog na daga. Magbulwang nin kaugmahan, magkurahaw asin magtugtog. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Ikaduwang babasahon. Minamawot niya to gabos ang buhay na makahulugan. Ini, makukuan niya to kun ang Diyos nag-ierok sa satong buhay. Ang Diyos, pagkamuot, asinan pagkamuot sana nagikan sa Diyos ang nakakatao nin tunay na kahulugan kan buhay. Ani kaduwang babasaw. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Mga namumutan,
Magkaminuruot muutan man kita, hulitan pagkamuot gikan sa Dios. An si isay man na namumuot pagiging aki kan Dios, asin nakakamidbid sa Dios. Andain namumuot, dain midbid ang Dios, taan Dios pagkamuot. Digdi pinahiling ang pagkamuot kan Dios sa sato. Sinugo kan Dios ang bugtong niyang aki sa kinaban, tanganing mabuhay kita huli sa iya. Yaon digdi ang pagkamuot, bako na kita namutan ta ang Diyos, kundi siya, namutan niya kita, asin sinugo niya ang sa iyang aki, bilang paumay buot, laban sa satong mga kasalan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. pabasahon, ginuno sa Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, siring na namutan ako kanama kamuman, namutan ko, magdagos kamo sa sakuyang pagkamuot. Kung utubonindo ang sakuyang mga tugon, magdadagos kamo sa sakong pagkamuot. Siring sako na naguutob kan tugon kan sakuyang ama, asin nagdadagos sa iyang pagkamuot. Ini isinabi ko sa Indo tanganing ang sakuyang kaugmahan mapa sa Indo, asin ang sa Indong kaugmahan mapano. Ini ang sakong tugon, na magkaminuruotan kamo siring, na namutan ko kamo. Urog ka ining pagkamuot mayo ang si isay man, na itayaan sa iyang kalag para sa iyang mga katuod. Mga katuod ko kamo, kung gibuhon nindo ang mga itinugon ko sa Indo. Dahil ko na kamo inaapod na mga surugoon, hulita, day aram kan surugoon kung ano ang ginigibo kan sa iyang kagurangnan. Inapod ko kamong katuod, hulita ang gabos na nadangog ko sa sakuyang ama, ipinaaram ko sa Indo. Bako kamo ang nagpili sako, kundi ako ang nagpili sa Indo, asin itinalaga ko kamo na maglakaw asin magbunga, asin ang bunga nindo magpadagos, tanganing ang anuman na hagado nindo sa ama sa ngaran ko, itaon niya sa Indo. Uya ang tugon ko sa Indo, magkaminuruotan kamo. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning sa Indo gabos mga tugang. Sa panahon tapo ngunyan, napanunin kadipisilan asin problema, siguro ang kadaklan sa sato nagmamaawot na makahiling nin darakulang milagro kan Diyos arog kan enot na kung sain ang kagurangnan minagibo nin mga ngangalasan sa taho baka kang kadakon na mga problema nugad nagtataram ang kadaklan sa sato sana makasabat kita ki milagro ninunit agad baga iyo ini an instant solution sa mga problema kunyaon ang milagro. Arong kan enot na panahon na sa taho kan kadakon na problema kan mga tawo instant na nawawara ang problema sa mga ngangalasan na ginigibo ni Kristo kan enot. Mga tugang dakulong kitang mga nasa sabatan na problema sa panahon tangon yan, na halos na nga ni aram kung ano ang solusyon. Yaon ining economic crisis, nagaridahin ang solusyon sa Pilipinas. Yaon ining mga natural
and man-made calamities. Yaon ang gera o ang pag-iriwal, problema sa ekonomiya, problema sa politika, yaon ang problema kan korupsyon, yaon ang mga helang na daing umay o daing nabubulong, o itong mga highly contagious diseases na padagos na nagtataong takot asin hadit sa satuyang buot. Isabay mo pa dyan ang moral and spiritual decay kan sa tuyang komunidad. Asin iba pa na mga problema na garibaga daing katapusan asin garidaing solusyon. Siguro ako asin kadaklan man sa Indo, siguro napapaisip ang solusyon kay ni milagro kan Diyos. Tanganing mabago talaga kita o tanganing makahawas sa mga problemang ini. Unfortunately, mga tugang, baad ining pigmamawot niya to na regalo o milagro na gikan sa Diyos. Baad na ipo mangyari. Nata, because He has already done His share. Ginimo na ni Kristo ang sa iyang parte. Dahil na siya nagkulang kan mga milagro na ginimo niya kan enot na panahon. Asin sagpod ko niyan. Dahil man talaga siya nagkukulang sa tahaw ta. Pero dapat gayon na ma-realize ta na igwa kitang parte sa solusyon na pinagmamabuta. Kung ginimo ni Kristo kan enot so sa iyang misyon, dapat gayon gibuhon taman ang satong misyon. Ninulit akon, gibuhon tan sa tuyang misyon, gani ba kung dipisil, asin ba ko imposible ang milagro na mangyari sa tahaw niyato. Mga tugang, apwera kan mga milagrong ginimo kan kagurangnan, itinaon niya sa saso, asin itinukdo niya na sa satuya, ining mga miracle producing formula. Tinukdoan niya kita kan formula tanganing magkaigmanin milagro sa kinaban. Ang problema ining formula ini dahil o garing pigagamit. Ano ining formula? Miracle producing formula na itinao sa satuya ni Kristo. Kan sinabi niya po ang mga magayuno na tataramon, love one another as I have loved you. Magkaminuruotan kamo, arog na kamo, nagkamurutan ko. Kung iisipon ta mga tugang, ang tataramon mananggad na ini, iyo mananggad ini, ang masolusyon o mataunin solusyon sa kadakol na problema sa kinaban, ang problema nga lang, dahil tapig si seryoso, ang statement na ini kan kagurangnan. Siguro, ano ba sa Indomataram, bako man realistic kaya, ang mga tataramo na iyan, gari mga pang romantic movies na ang tataramo na pagkamuot. Gari mga cliche sana ang tataramo na ini, na ang pagkamuot iyo ang solusyon kan mga problema sa kinaban. Pero mga tugang, kung papaguhurup-hurupan talang talaga, asin kung siseryosohon ta po ang bagay na ini, iyo man talaga ini ang nagtataunin solusyon sa buhay ta. The greatest miracles in our life were fruits of love. Ang darakulaon mga pong milagro sa buhay, gikan talaga sa pagkamuot. Hilingan nindo ang mga magurang. Minsan sa tao din, grabing pagtios. Pero itinataguyod ang sa indang mga aki. Nagkakanda hirap-hirap sa pagtrabaho, tanganing buhayon ang sa iyang pamilya. Dahil nag-i-expect nin balos, dahil nag-i-expect nin bayad, ang mga magurang idinudusay ang sadiri para sa pamilya. Iyan pa sa namilagro baga na nangyayari. Bako, nungad may mga nadanahong akong mga tao na nagtataram, Isus Father, pag pinurumdum ko ang mga panahon, dahil ko daw aram kung paano ko daw
na itaguyod sa mga aki. Di ko nga ni maaraman kung paano ko sila napatapos sa pag-eskwela. Grabe ang pagtios me. Pero nakaraos man. Dahil kan pagkamuot kaya, ang magurang pilming handang magsakripisyo, handang gibuhon ang gabos para sa mga aki, para sa pamilya. Deta ugaring na-realize, iyan na bagay na nagaribaga imposible na nangyayari sa laog pamilya, sarong milagro na paulit-ulit, urual daw nangyayari sa tao ta dahil kan pagkamuot. Mga tugang, dakulong kita mga bayani, dakulong kita big-apod ng mga heroes, dakulong kita mga santo, na pigtitingala asin pig-imitate o pig-aarog. Gabos, nakayana na magtaokan sa diri. Nakayana na hampangun ang kagadanan. Nakayana na itaya ang gabos dahil kan pagkamuot sa kapwa, pagkamuot sa nasyon, pagkamuot sa mahal na Diyos. Ang gabos na ining mga milagro nangyayari sa tahaw ta dahil sa pagkamuot. Namumutan ko mga tugang sa panahon tangon yan, iyuman po inian kaipuhan ta ang pagkamuot. Sa kadakultang problema, dakulon ang mga tawong gutom, sabi mga po ninda, paulit-ulit ang nadadangog. Bako man talaga kulang ang kakanon sa kinaban. Kaya lang, kulang lang ang mga tawong generous. Takon ito kutang mga tawong sobraan kakanon, kung sinda kuta na bakong makasadiri, itinatao asin tataong maghiras, tataong magtabang sa mga nangangaipo, mayo man talaga kuta ni nagugutom. Mayo man kuta ni labi-labi ang pagtios, kung ang mga may sobra, tataong magmangno sa iba. Mga tugang, iyo po niyan agyat sa sato kan Santo Ebanghelyo. Nalugod, maisabuhay ang pagkamuot na ini. Alagad ang dakulaon na question mark. Paano man nagantang maisasabuhay ang pagkamuot? Paano man magiging realistic ang pagkamuot na ini? Ta sa pagmati kan kadaklan sa sato, garibaga ang pagkamuot, puros man sa na emosyon. Ang pagkamuot, gari sa ng subject matter na nagiging topic sa pag-uro-istorya o nagiging tema kisarong kanta o kisarong pelikula. Alagad, pinapaginumdum kita na ang pagkamuot, bakuda po ining sarong bagay na pigtataram sana o pig-iisip sana. Alagad sarong bagay da po na ginigibo. Ang pagkamuot da dapat maging action word. Ipigpapahayag da dapat ini sa gibo, sa pagtabang, sa pagmangno, sa pakiaram sa buhay kan mga maluya asin napapabayaan. Kung nagigibo ta po ini, nagtatao kitang solusyon sa mga problema sa ibabaw kan daga. Alagad sa liwat mga tugang, ano po ang dapat nagibuhon ta? Ano ang demand sa sato kan pagkamuot na ini? Paano kita matalubo sa pagkamuot na ini? Sabi po kan sarong parasurat, growth in love demands that we be ready to walk through the 3 doors of love. Ang pagkamuot dapo igwang tulong pintuan, asin dapat na ready kita maglaog sa tulong pintuan na ini, tanganing maisabuhay talaga ang pagkamuot. The first door of love is called the door of emptiness. Unless we become empty, we cannot love. Kung ang buhay tapo, panunin selfish motivations, kung ang buhay ta, panunin attachments, panunin kapritso, da inong ka kitang makakasabuhay kan pagkamuot na yan. Takon kapritsoso ka kaya, puros pasiring sa sadiri ang gusto mong mangyari. Dahil ka tatao maghiras. Puros pakabig, puros pasiring sa sadiri. Kung pano ki attachments, pano ki kapritso ang buhay ta. So yun yan ang enot, dapat da po,
ready kitang maglaog sa enot na puwerta kan pagkamuot na inaapod na door of emptiness. Ang ikadua po, door without a sign. Very often when we walk through a door, or when we walk through the door of love, we do not know what lies ahead. Dahil taaram kung ano mangyayari sa sato. Iyo mananggad ba ka po, lalo-lalo na po kamo na nag-aaragom. Kan kamo po nagdesisyon na mag-agom, di mo man talaga aram kung ano mangyayari sa Indo, maybe 10 or 20 years from now. You are not sure what will happen to you or kung masain ka o ano mangyayari sa buhay 10 years from now. Pero minsan di mo nga sigurado kung ano mangyayari sa buhay mo sa mga umaabuton, but still we believe that 10 years from now, you're still in love, for better and for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health. Yung mga yan unmatrimonial promises na pigsasaud kan mga kinakasal. Sa inhali, ang araw kaining confidence as in isog nin buot na makipag-commit ka sa sarong tawong bako mo man kapamilya na day mo aram kung ano mangyayari sa Indo. Ano ang pinapangaputan? Tiwala, pagtitiwala sa sadiri, pagtitiwala sa imong agom, pagtitiwala sa Dios. Iyo day na ikaduwa na kaipuhan tatanganing mamuot kita. Dapat, igwada kitang tiwala. May mga tao kayang nahihirapan mag-commit kan sa diri. Ninulit ang pag-iisip, kung ako magpaparatao, paano man ako? Baad maubusan ako? Alagad kung ikada po, igwa talagang tunay na tiwala sa Diyos, na ang Diyos ba kung pabaya sa mga tawong matinao? Ang Diyos ba kung pabaya sa mga tawong namumuot? Dahil kada ang matatakot na mamuot. Ang ikatulod po, the door without a wish. Ang sarong tawo da ang gustong magtalubo sa pagkamuot, mga tawong daigayo o minatalikod sa sadiring mga kamautan. Mga tawong tataong magtalikod sa sadiri. Iyo da ini ang pinakahalangkaw na klase ng pagkamuot. Mga ang pagtalikod o ang pagsayuma sa sadiri. Iyo da po ini ang saro sa kaipuhan tanganing magtalubo kita sa birtud na ini. Mga tugang, iyo po ini ang tulo na agyat sa sato, tanganing mamuot ng gad kita. Ang kinabanta po, panunin kadipisilan. Alagad ang mga kadipisilan na inilugod, dahil makapaluyakan buota. Sabi nga ni Baga, necessity is the mother of all inventions. In the same manner, para sa sakong pagiling, problems should be an opportunity for us na maisabuhay ang pagkamuot. Ninulita kung kita po, namumuot na padagos, napuprubaran niya to na kita tunay na mga disipulo ni Kristo. Sa paagi kan pagkamuot na ipapahiling ta sa kinaban na kita tunay na mga aki kan Diyos. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga. Asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidamuli kan Espiritu Santo. Namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Puminilig sa mga gadan. Kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita asin sa lambang kahagadan ang simbag niyato, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa,
asin ang mga namamayo kang simbahan, maging udok sa buot, asin matinao sa pagkamuot ninda sa saindang aripompon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang Diyos, mamidbid asin mamateang kan mga dai nagtutubod sa iya, huli kan pagkaminuotan nin mga Kristiyano. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom, maging maimbod asin dayupot sa saindang pagkaminuotan, siring na sindang magsaksi sa saindang Kristiyanong pagtubod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, maranga sa saindang mga pagsubok, ulikan pagtubod, asin pagkamuot nin mga Kristiyano. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan na naging niyatong kasumaro sa buhay na ini, magugma nga nagdadanay sa katuninungan sa kahadian kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. O Diyos na samuyang Ama, hinanyugan sa muyang mga pamibi, asin panua ang samuyang puso kan sa imong pagkamuot, takaning padagos kaming mabuhay susog sa nakakapagayagaya sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kuasinan sa indong atang akuon man kan Diyos na makakamahan. Akoon man lugod kang kagurangnan nan atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niya banal na simbahan. Kagurangnan umitaas lugod pasiring sa imuan sa muya mga pamibi, kaiba kan mga pagdolot nin mga sakripisyo takaning kaming nalinigan kan sa imong karahayan. Maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na sinday kasagkoran, huli kay Kristo, sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samuyang kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabo sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angheles, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan.
Paladanan minadigdi, sangaran kan kagurangnan. Osana, Osana, sa kaitaasan. Osana, Osana, sa kaitaasan. Osana, Osana, sa kaitaasan. Kagurang nani kananggad an banal, burabot nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimili kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang nana si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagpuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, mag-inom ka ini, tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo pagurang ipinapamaleta niya ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sa kulay Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, hulikan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa muyang mga tugang, na nagturok sa paglaom kan kaligtasan asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagporan, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na sa langit,
Pabanalon ang ngaran mo. Pagdatungan kahadian mo, mangyari ang buot mo. Sa daganing siring, sa langit, ansa mong nakadot sa rualaw. Itao mo sa muyang kunyan, asin patawan kami sa samong mga kasalan. Siring na napatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami pagdaraan sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa kabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang para tubos. Hulita sa imo ang kahadean, asinan ka pangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilingan sa mong kasalan, kundi yan pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Kahiraki kami, na nagpapara kahit mga kasalan kaninawa. Kahiraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kaninawa. Tawi kami ni Katonino. Uyan Cordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod
sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako bako ako akong maninigo, maninigo na ikamagdago ikamagdago sa sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumay. At amanon man lugod kita, kanawak, asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Nagdaranig ka to at sa kong kataramon, ulay ni Diyos na kagurangnan. Ang katawhan, makakaanap, pagkamot, iyon kailan. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 33,967 pesos and 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa is 5,153 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,668 pesos and 5 centavos. Para po ini sa tada. Nagpuuna po kan Biyernes ang misa novenaryo para kay Our Lady of China. Sagud po ini sa Mayo 11 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga mauot po maging novena mas sponsor, magpalista na sana po sa opisina. Siring man, iniimbitaran man ang gabos na magdalan kan huruan ang Bicol Musical.
Base po ini sa obra ni Mr. Abdon Valdez Jr. An istorya kan 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. Ini po gigibuhon sa Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City, sa oras na 6 sa pagkabanggi. Ang tickets available sa opisina kan parokya. Sa Mayo 6 sa Good 8, aldaw ni Lunes sa Good Miyerkules, magkakaigwa po ni Trido Masses for the Dead sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may Paris office ang mga kalag na buot niya to giromdomon. Asin maabot mi man pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, tulong 1,000 pesos, tulong 500 pesos, 400 pesos, duwang 300 pesos, asin 200 pesos. Jackie Avengosa, 900 pesos, Liza Anion and family, 300 pesos. Diyos mabalos po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, padagos mong bantayan ang mga linigtas mo sa kabanalan, tanganing ang mga tinubos sa pasyon kan sa imong aki, mag-ugma sa iyang pagkabuhay liwat siya, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.